Darda kalana, zorda kalana no name. Merhabalar. Evet, bu konuyu anlatabilir miyiz? Sırrıcı abimize yardıma gelmişsiniz. Çıkamadığını gördük. Trafiği tehlikeye düşürmesin. Biz de elimizden gelen bir şey olsa yardımcı olalım diye geldik. Bakalım başarılı olabilecek miyiz iki araçla? Çekmeyi deneyeceğiz tabii. No name haber ajansı Menge. Darda kalana, zorda kalana no name. Hap gibi bir bardak bir suyla. Evet, yolda kalana, darda kalana no name. Tamam, tamam. Hadi, kaptan gel. Devam. Var. Yürü oğlum. İşte bu. Yapıştır! Yapıştır kurtarım ekibi. Evet, koşuyoruz. Basın olay yerinde.